Senang bisa gaमियाव nih देलाय दे Jasmina मोजां हेब नै दुबुं थालांबाय देलायगिरि इस्त्रिया खानाय थांजोबलाङो थांजोबैखौलाय माथो खालामनो दसे थानानै हाबाय थांसिगोनबाय मोनाब्लियाव थांसिगोन बो थांनो लुगैसोबाय या टा बाय बाय नाहर हेबदोसो हेबबाबो जाया खैबारबाबो बखलाय हेबलाय ओमफ्रायो बिदिनो थाबाय आरोना नै गुरै जाबावदोसो खानायानो थाया मिथिगोन आंनिया खानाया ओरैबायदि माबा फिस्ला थाखाया लबराबो दा गलांजोबगोन र' आंना जाबाय आरोना दायो ओंखारनानै आरामसे थांनोसै हाबायाव अखाबो थाइफ्रिबाय थादों मिथिया आरो थांनो थाङा थेवब्लाबो ओंखारबाय खानायखिनिखौ देलायनानै लागनो हाबाय जाबाय आरोना जेरि पेरि खन्थाम मोनबा गुस्लायलाबायदो नै आंना फद'नाया गैलाबो खाजोब्बाय दायो लोगो मोनसिगोन होनबा ना जेरै रिल्स बानायनोसै नामा बानायदो दे होमबा बाय बायथ' जि आलाय सिलाय जाजोबना दं सासे गथ' फरायनो जादो साला टिउसन ओमफ्राय जोबखांदो दे Bokano karu sebel haba dan cái nào haba quay lên ini haba maba jabat 나가 여기 있는데로 가도 뭐예요? 가도 가면 mấy có ba nữa rồi không nhỉ? Nhiều. 좋아할래? 짜는 Ayo, habis mana ayo? Ronu bahaya.
बे थालिर बिलाइ होफिनदो थाखुमाबायसोना Ini kita nunggu terus. Kangen malu bisa sih. Harus kasih bunung kok. Nawar nangge. Malah pas tahun tang naik. Atau enggak, pas sekian nama tamu mata. Ini bisa ya? Ayo. Jauh ini. Susah banget dimendengnya yuk. Mulai menangan. Dah yuk punya kayak susah banget dimensin. Muri bangun kayak. Maya tang dulu. Maya tuh siapa dulu ya? Apa jangan video haba-haba. Puja di nong muka mau nih sih.
नै दा हाथाखौ नागिरदों आरोना अनला खारै बर' गोदाननो खुरनानैसिगोन आरोना ओमफ्राय लोगोसेनो गथ' उन्दै उन्दैफोरखौबो ज' होसिगोन इसोरनोबो होसिगोन आरोना गाहायाव Ui mà về lại, gì là mấy người mà xin lại xin là can không dài lắm người ta từ nhiều sao Dali lại. Ui mà bên kia một thùng ăn leo gì? Ăn leo gì? Hả? Ăn gì à? Ôi khi cười là malah nama selain ini beder malah lana kan ready Murah harba. Murah ikro taza bajan unjunang karjukai ni tabu munjala jina. Neneng naziri. Kota bayi dijabo bayi sini. Unjunang karba. Mano tamu bisi bayi janan taksir na ebar mencasikan ada sersa kambate. Ebio. Faigan men dengar dulu nih orang oh justru mau berani ya kayak deh kena terus tanah kamjana sih petang sih yang di video gue bikin udah khususnya lah datang badai badai pokoknya malam itu sih dah mau badai tang badai kendaraan deh kasih tuh yang kono sudah tang badai जों कलिं बोले थांसै 12टा 12टा mana siri
लांफैजायासै जेथासो बाबासो हामथारदोलै जिरिया थाबैनो बालायथारदों न'आव थांबाय थासै दाना बाय बाय